Jottono dipor kaham ani tipra joni tripura sarono ani video nai tongnairokno ani ro kesa nog scan soro nugui mankana potrika ni kesa kok no tui ang tini ro kok sanai ta hingka ani channel o hingkai je jarana ke video nai je bakago chajakya rok tang jajadi sini tripura sarok nog bagaisa ang imo kaisa video ma khaimani je siako nuguyako ni bagoi je sijak nugjak hingke to kokroi nog kunui mono chajakya tamanjabaidi ang bo kinto kaisa imo baka tongmaya ise kinto ang tabok thui bachagoi diporo thui bachagoi hotasa ke guru bo nugoi ang baka tongmandiya sini borok ni bagoi ang kesa nugya siani bagoi video ma khaikya hingkai ani chaya tongo hingkai ani khe please nakadi sini tripura sarok hingkai nog nugui mankana oro gam khiyai nainai nog scan shot ponglai nainai di ang gam khiyai roirojak nog nugui mankana hingkai ta hingkai bok sago gorno sorani tuioi chwngno sini tripura sarokni sakao khanap 26 July dio bok chwngno akromon khai mano hinui bogoro suirogo sap khiyai hingkai obosai bo potrika oro ang bo kintu gam khiyai siyako ang bo group o manmani baisa baka tongmaya goi tabok video no ma khaio hingkai naidi nog bo gam khe porioi bar bar kong no ma sago hingkai je jarana ke porashuna khai tongnai hingkai yakshi yagara thangoi kam kaijok khai tongnai rok nog bo sini tripura sarok ya nog bo je ani sak salai rok je ani salai okra sakra rok nog bo sotorko tongmani belai chwng to bisi to borok bo kwrwijak songkha bo kwrwijak sini tripura sarok khe sacha dio aro onek chwngta bibranto khe bok bai hanipor khaijak jai tongo hingkai ta hingkai news naikha hingkai tini buthaljak pong tini toksaljak pong omote hai khe onek khaijago chini borok nog nugui mankhana gam khiyai video dibo nainai di bar bar kong no ma sajago hingkai obono video no kya share khalaijadi ani video no jotono je nugyako siyako rok no hingkai jarana ke nukthong sitong bokbo gam khe porai naithok hingkai obono aro waisa ma sana wngkha kya nog kya ani video no naioi chajakya rok tamajabaidi ang ani tripura sarokni baisa ang rokha tongna bagoi sotorko tongna bagoi video no khe ma khaya jago nog kunu bakago chajakya rok tamajabaidi ano ani chaya tongkha hingkai ano naka rojajadi khe do jotono hingkai obono sini tripura sarok khe sotorko tongmaijak sidi bok jefong satong jefong himtong ta hingkai chwng asuk walai sulai tanglai di jefong sakatong hingkai bok aro kukhuksa bok chwngno tabok bibinno akhe potrika sabai bo sikri bo mano kokoroi bok chwngno sikrina baidei omote khiyai potrika rok sapai viral khai tongkha group rogo share khai tongkha obo wngoi mano kokoroi chwngbo huisa tongmadi jotono share khaibaidi video no do jotono hambai।